Nung sadlis ni jotoni selai sekang sakao tongmani. Phiaba tabuk tamodi nung thangka kisa phano kok si salia. O phung kaham te hor kaham text rok nini biang kemawi thangka tabuk. Angba sawi phano si malia bele asuk tamo kok thangka sini kesaro. Ani sagobo belai khana tomung sitra tongui tongrugu. Kaham hamya kokno muito ungui. Nungle muito da ya saiman ya ano. Angle nung bai je kok samaro muito mang manai tongu. O sung malai na hane kok rilai marong no. Te malai ya mani rong no. Te jikon kotor kok no kenai khai muni kothok senam laimani kok rong no. Nini favorite movie muito da man khonung. Tabuk anibo favorite thangka abo. Joto no kaham no ngui tongmani bele yar. Phiaba tangui saimali ya kok si salai liya sung. Tini bo bukhao musungu nono sungnani. Nung tamo khai tongna henai. Haipano ang wansugu nung ani kok rong ni phirok mungri gala kha henai. Wansugui tongu te na singui bo tongu. Nung no sawano henai. Phiaba saimano kubuyole te yamte ngala kha henai. Haipano ang sini o kisa jorani kok no wansugui no munui tongjao. Ang belai khai no muito tongu nono. Kubui no miss khai tongu.